Chingaki ebikore byo boiti no na boigo okonengetwa kwa mwana umunyaruka gento komenyekete muna gender based violence weekend nigo moseneta omochoro kurwaze county ya Kisii omosike esio kenyuria nyeni litukulia lero anyara koba gakokora etaro imeumo chiobosongo kuchaka chinze mochiege komu goika ase enyagitari ya KTRH asanyara koba gagosegeta igoro gagosegeta esegi yokurwana chisegi chigenga na boigo kubolia abantu bagendera kubwatirana na gwanchana na gosirana chingaki chionse Molikieto Catherine Kwambukanyabaga nigatwale ne roboti urwa senchira yobwikirano Seneta omochore omoske esi okenyuri anyeni ritko riarero nigo araitara yoko gikiria na komochia chisegi chegenka nabo igo okonirirwa kwa basubati togi keri chisegi chegenka na kochikeani ekiagera muna nabere kingo kwana koruna twachagete korumwembe mpaka twaikirega iga ekero chisegi chirenka nonyeni no abanyene mubwati morembe nonye bana mba kunyara kugenda skuru na ende intubu nabagusina abantu abangaine nabantu babwate bidie chigasi bagokora nabona ogaiga kero kuriye town abande mbari bakwende chipigipigi abangi nambari bakoni abande mbari taxi gari bone kero chisegi chichiro morembe toyo Okenyuri nigo agikire bikore ase omusacho yomo amorasa omwanchoye nabo igo omwana yomoke goika kobaita twaene tyo musubati ori omwarimu Sofia no mwana oe bari bayitwe omugano ori monyo bwateti negento kyenge kyogo ichanie kerokoro omwana omoke aitira nsenchera yo gwakurisasi noyo otakeire kumurenda na ngina eketari gento twakere kogokera intubu nabagusi ase boigo okenyuri anyara kogikire egekore aso musubatyo yomo abaka gotigerwa chinkoma chintindi no mwanchi oye nonyene kesikeri kyabogiranga morocho mong'inuri ya Kenya nirio omotu gaki nabamuka omonto oinomo ori mama ne sister y'omonto tigato twaro obwanchani ekirwanche toyo mino togokora gekoro bunakeri naende bono omoske okenyuri nigo aboliria abantu bonsi kone kyabuna nkobe kabaro mokia eriko kora chisegi echo na abantu banyare komenya no morembe na boigo koigendereria gotara na gukwanira abantu bamintonga gaki neregente kia okeani chisegi echi erinde na intuto kiniege saku ntoro kiebichengia ase intutweka nebisaku biribinde omradi oyo ebunge ya National Assembly na Senate nebegeta abajumbe bari bonse pia basubati lakini asenge nchondwete gusi nkaranga mbiato chakeregente kenkaga iga naende nabasabira abana baminto tigatobwaterane erinde tokeani osego chisiripi nagocha ase abasae okenyuri nigo abasemire gotemokya ebitambokero ebibe ase amagokabo chinga kibatigirwe nabo gotigana n'abanjo babo ase amentire buna nere byago sanga ebirengererio erigokora ebikora bya gender based violence gose GBV amangana yo goitana nonye nabasae abaraso bwanchani omonte kerago tigire tigana ngora lakini motigare ko babasani amangana yo goitana ngabono togo siria magima negente kebe yani maitenga abantu babate birengereri ebinge lakini no tware birengereri biri nagochio kwane no mosani okonya keri bagokoira atua bunechi toroche chigenderete Report ya Getembe TV Eliane Nkoro kwa Catherine Kwambukanyabaga.